Tere, armas kogudus! Mina olen Doris. Ma olen Helsingi eestikeelsest kogudusest. Nii, minu kodukogudus on Äksis Tartumaal ja see on nii palju rahvast. Kas keegi veel on Äksist? Ahah, Eestist tulite? Tublid. Nii, minu lapsepõlvest nii palju, et minu lapsepõlve kodus usust ei räägitud ega Jumalast ja me ei teadnud sellest nagu eriti mitte midagi. Nagu halvasti ka ei suhtutud, aga see kunagi ei tulnud jutuks. Ja minu vanavanemad siis samamoodi ei rääkinud kunagi Jumalast, kuigi ma teadsin, et nad on ristitud. Ja mingil ajal, kui tuli Eesti Vabariik, siis meie kodus muutus nii palju, et nääridest said jõulud ja me aeg-ajalt käisime kirikus ja see oli tõesti vaimustav minu jaoks, eriti laulud. Ja mulle tundus kummaline, et isegi siis, kui oli Eesti aeg tulnud, et me käisime ju vanavanematega Viru Jaagupi surnuaial hauaplatse korda tegemas, et isegi siis ei räägitud mulle, et mu esivanemad on kõik olnud kristlased, sest hauad olid märgitud suurte raudristidega ja seal olid tekstid nagu piiblist. Ja siis ma nagu järeldasingi, et eelkäijad on olnud kristlased, aga midagi pidi seal nõukogude ajas olema nii hirmsat, et mu vanavanemad kartsid sellest rääkida. Nii ja siis ma läksingi maailma elama ilma Jeesuseta ja ilma usuta. Olin täiesti tavaline maailma inimene suurte ja väikeste murede ja rõõmudega, kuigi samas mul oli kogu aeg siukene teadmine, et midagi peab siin maailmas veel olema. Midagi üleloomulikult. Aga siis samas ma olin siukene hästi kärsitu ja otsiv inimene, ma tahtsin hästi kogu aeg kuuluda. Nii ja siis, kui ma olin juba täiskasvanud, siis ühel kevadel ma läksin oma kodu lähedale kirikusse. Seal oli Äksi motoklubi hooaja avamine ja seal oli jumalateenistus. Ja Äksi kogudus oli saanud just endale uue koguduse õpetaja, kes on soomlane Esa Luukala. Tervitan siinkohal. Ja teda oli nii äge kuulata, sest ta rääkis nagu täiesti hästi eesti keelt, aga siukese soomekeelse aktsendiga. Et see oli tõesti minu jaoks siukene huvitav kogemus. Ja mingil hetkel, kui ta kantslist luges, siis mulle korraga tundus, et ta vaatab täpselt mulle otsa. Ma vaatasin veel eemale, et nagu ei, ikka minuga räägib. Ja ta luges Matteuse 7, 13 ja 14. Minge sisse kitsast väravast, sest lai on värav ja avar on tee, mis viib hukatusse. Ja palju on neid, kes astuvad sealt sisse. Kuid kitsas on värav ja ahtake on tee, mis viib ellu. Ja pisut on neid, kes selle leiavad. Ma kuulasin seda ja mõtlesin, Doris, mida sa oma eluga teinud oled? Et sa paned praegu täiskäiguga mööda seda laia teed alla sinna hukatusse. Ja kui teenistus lõppes, siis ma läksin otsejoones Esa juurde ja ütlesin, et tere, et ma ei ole ristitud, aga see väike värav ja see tee, et väga tahaks teada, et kus need asuvad. Ja ta vaatas mind ja siis muigas, et ma ise lootsin, et ma saan mingi aadressi või midagi. Vaatas ja muigas, ütles, et sõbrakene, et alustame kõigepealt sellest, et sa tuled minu juurde leerikooli, et sa pole ristitudki. Nii ja ma läksingi. Ja minust sai kristlane. Ja sain leeritunnistuse ja ma olin väga õnnelik, sest ma olin kindel nüüd, et mul on see kuldne pile taskus, et ma pääsen sellelt laialt teelt ja mul on ees õigus sinna väikse värava juurde minna. Tegelikult sai minust aga täiesti selline formaalne kristlane. Käisin kirikus ja lugesin aeg-ajalt piiblit, aga tegelikult ei saanud ma sellele asjale eriti üldse pihta. Ma elasin endiselt maailma elu ja üritasin õigel ajal vähemalt noogutada või aamen öelda kirikus. Ja mul nagu ei olnudki kedagi nagu sellist sõpra või eeskuju ja ma ei teadnud nagu kristlase sellist distsipliinist mitte midagi. Ma elasin tavalist elu. Ja kui ma Soome kolisin, siis ma jälle tahtsin nagu kuskile kuuluda ja teiste eestlastega koos käia ja siis ma leidsingi Helsingi eestikeelse koguduse. Ja see meeldis mulle väga, sest siin jumalateenistused on nagu sellised vabamad ja hästi palju muidugi ilusat muusikat, et meil on iga jumalateenistus nagu väikene kontsert.
Ja muidugi leidsin ma ka teistsugust rahvast enda ümber ja ma ütlen, et see on tõesti Eesti naiste seas nagu epideemia. Hakkasin koos käima naistega, kes tegelesid eeterlike õlidega. Ja see oli niisugune nagu võrkturundus. Ja kui me seal koos olime, siis alati tutvustati meile mingit uut õli ja sinna ümber veel räägiti mingi niisugune huvitav legend, et mingi õli siis on näiteks annab sul mingit energiat või siis puhastab su tšakraid. Tol ajal ma ei saanud aru isegi, mis asi see on, aga mul oli hädasti seda vaja, sest kõik teised tahtsid ka. Ja muidugi õlid, mis sulle raha sisse tõid ja mehele aitasid pääseda ja kõik sellised asjad. Ja siis järgmine samm oli muidugi kristallid ja igasugused esoteerilised asjad, väeesemed, pendlid, raamatud. See oli minu jaoks nii uus maailm ja see oli nii salapärane, et ma mõtlesin, et äkki see ongi see üleloomulik asi, mis mu elus puudu on. Ja ma läksin sellesse nii sisse, see oli nii huvitav ja ma hakkasin ka ise käima mingitel praktikatel ja ise ka õppima. Ma olin sattunud nagu mingisse hamstrirattale, kus oli tekkinud vastupandamatu vajadus järjest uute praktikate järele. Ma olin nagu konksu otsas. Ma olin hästi nagu ahistatud ja sõltuvuses sellest, ma pidin sellega iga päev tegelema. Huvitaval kombel oli aga niimoodi, et kui ma kuskil tervendamise seansil käisin, anti mulle alati mõista, et midagi on veel. Midagi on minus veel, mida peab tervendama või midagi tõstma esile. Et ma pean alati võtma lisaseansse, et saada veel teadlikumaks või saavutada mingisugune imeline kergus. Ma olin suures segaduses ja pidevas pingeseisundis. Tundus, et kohe saavutan mingi enne olematu seisundi ja mul on samas oht sellest kõigest nagu ilma ka jääda. Tundsin ennast järjest ebatäiuslikumana. Olin pidevas stressis ja hirmul ja ärevuses. Tundsin süüdi ennast, et pole kuhugi kõrgustesse jõudnud. Mind haaras pidev masendus, mis aina kasvas. Et sellest olukorrast pääseda, läksin ma selgeltnägija juurde. Siis läksin ma kaardimoori juurde. Siis läksin ma mingisuguse ravitseja juurde. Siis oli šamaan, kes rääkis surnud vaimudega. Ja ma ainult tassisin seda raha neile. Õnneks mu abikaasa saalis ei ole praegu. Sellest tuleks seletamist. Ja siis oli muidugi tagatipuks, ma läksin mingisuguse kosmosemehe juurde ja saatsin sinna ka oma abikaasa, et ka tema saaks paremale järjele. Sest meil oli elus hakanud mingid imelikud asjad juhtuma. Ja peale kõiki neid seansse, mul oli kõik hoopis nagu halvemaks. Mul tekkisid terviseprobleemid ja peres hakkasid korduma igasugused õnnetused. Minu kohal oli nagu must pilv. Ärevus ja depressioon ainult kasvasid. Lisaks tekkisid probleemid tööl, kus õhkkond muutus väga toksiliseks ja ma olin seal vaimse vägivalla all. Ma olin tupikus omadega ja peas keerasid väga-väga halvad mõtted. Ma tundsin, et ma olen täielik selline läbikukkuja. Ühel päeval, ma töötasin siis toidupoes, ühel päeval tuli sinna poodi üks klient, üks rõõmsa olemisega naine. Ta astus minu juurde ja küsis soome keeles, kas sina usud, et Jeesus on meie patud lunastanud ristil ja me pääseme taevasse? Jah, muidugi ma usun, ma ütlesin, ma olen ju kristlane, aga taevasse mina küll ei pääse, ma olen liiga halb inimene. Ta kutsus mind enda juurde, palvetame koos, ütle minu järel. Ja me palvetasime. Ja ma sain aru, see oli päästepalve. Ma polnud seda mitte kunagi varem lugenud. Ma teadsin ainult usutunnistust ja meie isa palvet. Ja ma andsin seal samas töö juures oma elu Jumalale. Ja ma panin kõik oma koorma risti alla maha. See naine õnnistas mind, soovis mulle kõike head ja lahkus. Ma pole teda mitte kunagi enam kohanud. Samal õhtul, kui ma koju sõitsin autos, ma tänasin Jeesust. Ma nutsin ja naersin korraga. Ma olin vaba. Olin nagu puurist pääsenud ja tundsin füüsiliselt, kuidas mu selg läks sirgu.
Ma tundsin tohutut kergendust, mul olid nagu mingid ahelad küljest kukkunud. Tänu Jeesus, et sa tulid mind otsima. Et sa jätsid 99 ja tulid minu järele. Tänu sulle, Püha Vaim, et sina saatsid selle naise minu juurde. Ma viskasin kodust kõik esoteerika asjad välja ja kõik raamatud. Sellest hetkest ma vaatan ainult Jeesuse peale. Mu silmad avanesid. Ja sellest hetkest, kui ma andsin oma elu Jumalale, siis ma nägin enda ümber ainult Jumala kätetööd oma elus. Minu ees on tee, ahtake ja konarlik. Ma pean mööda seda nüüd kõndima ja igat sammu jälgima väga hoolega, et ma ei eksiks. Ma pean selle tee käima lõpuni ja seal lõpus on väikene värav. See on minu jaoks. Tänu sulle, Jeesus. Aitäh kõigile!